Nos ta bezig ta nos lidernan ku tabata pionier awor a bira young leader. Nos tin lidernan ku tabata traha den sekshonnan di por ehèmpel kabouter, awor aki nan a bira lidernan di padvindersnan i tambe nos tabata tin lidernan ku a funshoná den e posishon di lider asistente pa un par di tempu den Beyísima i awor aki ofisialmente a wòrdu instalá komo lider di Beyísima. Manera ta konosí den nos organisashon nos tin diferente sekshon di e muchanan di kuater pa shete aña nos tin e Beyísimanan, di shete pa diesun nos tin e kabouternan i diesun pa dieshete nos tin e padvindersnan. Tur lidernan ku ta riba dieshete aña ta bira lidernan ku por funshoná den diferente sekshon tambe, dependé di e preparashon ku nan ta haña durante di e e periodo ku nan ta funshonando. Pero mira ku awe nan a hasi kambio di un lente. Ha, e esei ta pasobra ku algun di nan tabata traha komo lider di kabouter i awor aki durante di e trainingnan ku nan a haña nan a hasi nan preparashon pa bira lidernan di padvinder i esei tambe ta bin ku e eksperensianan ku nan a haña atraves di añanan den e sekshon ku nan tabata trahando. Kiko nan mester hasi? Nan tin ku hasi diferente tareanan pa kumpli ku e eksigensianan ku nos tin komo eksigensianan pa bira lider i e pionirnan ku ta esunnan ku ta den gruponan di dieshete aña eseinan ta haña preparashon pa bira lidernan yòn. Los Young Leaders den nos organisashon i esei ta sigui prepará nan pa nan por bira den futuro lidernan di e beyisimanan òf den e kabouter òf di e padvindersnan. Pero kada un tin nan preparashonnan ta bin kuné.